بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Лераме бусалба нах, лераме махкахой! Вайн массарна хууш, хӀара сийлахь болуш болу, беркате болу Рамадан бутт чекхбелира, эххаре хьакхечи вай хӀокхуьнан. Цхьа кӀеззиг йолуш йолу зама бен нисна а яц хӀокхунах. Бакъдолуш бусалба наха хаза къахьийги хӀокху бутт чохь, марха кхабарца, таравихье хьабахкарца, тахӀажжудаца, доӀанца, сагӀа даларца, Къуръан дешарца. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала массара а йина йолуш йолу дика Ӏамал къобалйина, Ша реза а волуш Шен гергахь дӀаэцийла АллахӀ Дала. ХӀара Рамадан бутт чекхбаьллера аьлла, Ӏамалах, Ӏибадатах вай дӀахадар, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дезаш дац иза. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Рамадан бутт чекхбаьлча а вай дика Ӏамал йойла лаьа цунна, къаьсттина марханца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай нисдаларна тӀехь, Делера йоккха ял вайна хиларна тӀехь ша сутара волун дела, хӀара Рамадан бутт чекхбаьлча а вай дан йиш йолуш долу цхьа хаза дика дийцина вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: хӀара мархий фарз Рамадан бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа богӀуш хила болуш болу шаввал баттах ялх марха ахь кхабахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дерриге а шар чохь ахь марханчу кхаьбанча санна ял лур ма ю хьуна, боху. Ма боккха кхаъ бу и бусалба стагана, ма йоккха Делера хазна ю иза, ма боккха Делан къинхетам бу иза. ХӀунда ахь мархий бутт Дала фарз бина бу вайна, массара а кхобуш бу иза. А цунна тӀехь мало а ца еш, кхаба хала а дац, тахана долуш долу денош деха а дац, довха а дац. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца яа ю вайгахь, мала ю вайгахь, марха даста ю вайгахь, марха лаца ю вайгахь. Вай и тӀебогӀуш болуш болу шаввал беттан ялх марха вай кхаьбча, пайхамар бохуш долуш долу къамел, цуьнан хьадис, Дала лур ю бохуш йолуш йолу ял ма онда хьовсийша, бусалба нах. Дерриге а шарахь вай марханчу кхаьбанча санна, Дала вай мел лур бу боху-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏеламнаха баккхийрий хила болуш болу оцу хьадисан шархь деш аьлла, эццахь лууш долу марханаш фарз марханаш ду аьлла Ӏеламнаха. Кхин ялх марха вай тӀекхабахь, дерриге а шарахь парз марханаш вай кхаьбанча санна, Дала вайна ял лур ю бохург ду аьлла иза. Цундела хьалха вешка вайга а деш, цул тӀаьхьа массо а бусалба нахе а деш, хьехар, кхайкхам, весет до-кх вай. Баккъалла и ялх марха кхабахьара, ледарло ма яхьара, маьрша ма дитахьара и денош, онда ял ю иза, онда хазна ю иза. Вай мазхӀабехь хила болуш болу Ӏеламнах, ШафиӀи мазхӀабехь болуш болу Ӏеламнах, кхин а дуккха а Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлча, и ялх марха деза а ду, суннат а ду, марха достаде дӀа ма-деллина кхидӀа дӀакхабар боху. Амма ахь юкъе хан юлуьйтуш кхаба мегар дарий те аьлча, мегар ду боху Ӏеламнаха. Масала, мархий бутт дӀабели вай махкахь, цхьа де, ши де марха достаде лору-кх вай, кхаа дийне а долу, хьошалгӀа вахар а нисло, хьаша вар а нисло, чай мала дезаш а нисло, хьошалла дан дезаш а нисло. И санна долуш долчу хьолехьа, и денош ахь дита а дитина, цул тӀаьхьа хьайн тарлуш долчу дийнахь, хьайн аьтту болчу дийнахь, хьайн атта долчу дийнахь ахь марха кхаьбча коьртаниг, хӀокху шаввал баттах ду-кх иза аьлла хьан нийят хилчахьана, Ӏеламнаха оцу йолана кӀел воьду аьлла. Цул совнах, масала, оршот, еарий кхобуш хьо Ӏадат долуш велахь, понедельник, четверг, и марха ахь кхобучу хенахьа, хӀокху шаввал беттан суннат марха кхаба а нийят ду сан, кхана долуш долу понедельник, оршоттий марха кхаба а нийят ду сан аьлла, нийят йичхьана, и шиъ и ял хьан хир ю аьлла Ӏеламнаха. ХӀокху шаввал баттахь долуш долу ялх марха а оцу кӀела а гӀур ду аьлла. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна массарна а тавфикъ, пурба а лойла, Ша реза волуш йолу Ӏамал яа, и ялх марха а, кхидӀа долуш долу суннат марханаш, кхидӀа долуш йолу суннат Ӏамал яа Дала вайна массарна а пурба а лойла, тавфикъ лойла. والحمد لله رب العالمين.